Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi nazzala al-furqan ala 'abdihi liyakuna lil 'alamin nadhira. Walladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'ala ad-dini kullihi walau karihal kafirun. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Fa ya ibadallah ittaqullah usikum wa nafsi bitaqwallah faqad fazal muttaqun. Qala Allah Ta'ala fil kitabihil karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Al-haqqu min rabbik fala takunanna minal mumtarin. Shadaqallahul azim. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ballighu anni walau ayah. Yang berbahagia tuan-tuan dan puan-puan, muslimin dan muslimat yang mudah-mudahan dirahmati oleh Allah. Alhamdulillah, kita bersyukur pada Allah Ta'ala. InsyaAllah pada hari ini kita nak menyampaikan tazkirah yang berkaitan dengan Ramadan Al-Mubarak. Dan insyaAllah tazkirah kita ni sebenarnya dianjurkan oleh surah Al-Falah. Surah Al-Falah, Pajam Negeri Sembilan. Alhamdulillah, jadi kita akan bersiaran secara rakaman ini sebanyak 15 episod. Jadi 15 siri lah insyaAllah. Jadi untuk malam ni kita mulakan dengan membaca Ummul Kitab Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitanir. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Alhamdulillah, kita bersyukur pada Allah yang mana hari ini yang ni adalah siri yang pertama, episod yang pertama. Yang mana saya sebut tadi, tazkirah kita ni yang dianjurkan oleh surah Al-Falah, Pajam Negeri Sembilan. Alhamdulillah. Kita bersyukur sangat pada Allah Ta'ala kerana dengan izin Allah, Allah Ta'ala pertemukan kita dengan Ramadan Al-Mubarak. Jadi bulan Ramadan Al-Mubarak ni bulan yang paling diberkati oleh Allah. Bulan yang penuh keberkatan, bulan yang penuh keistimewaan, bulan yang penuh kehebatan dan kerahmatan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi kan itulah Nabi SAW dan para sahabat Nabi ridwanullah alaihim ajma'in, bahkan para salafus salih, bila saja hampir dengan bulan Ramadan, jadi mereka akan merasa cukup gembira, seronok yang amat gembira sungguh kerana nak tibanya Ramadan Al-Mubarak. Jadi kerana itulah kita sebagai umat Nabi SAW, kita juga rasa gembira disebabkan kita dah dekat ataupun dah masuk bulan Ramadan Al-Mubarak ini. Jadi kita berdoalah kepada Allah Ta'ala supaya Allah permudahkan kita sepanjang bulan Ramadan ini. Allah permudahkan kita untuk kita beramal, untuk kita beribadat di sepanjang bulan Ramadan ini. Kita mohon pada Allah supaya Allah berikanlah kekuatan pada kita, kesihatan pada kita untuk kita terus menghidupkan Ramadan pada kali ini. Dan juga kita mohon sungguh pada Allah Ta'ala supaya Allah menerimalah segala amalan kita, segala ibadat kita yang kita laksanakan di sepanjang Ramadan ini, insya-Allah. Jadi muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah Ta'ala, bila saja kita masuk bulan Ramadan ni, jadi kita akan selalu dengar firman Allah yang termaktub dalam surah Al-Baqarah ayat 100
Dan sebenarnya muslimin dan muslimat, dan surah Al-Baqarah ini bermula daripada 183 sampai 187 ialah ayat tentang hukum hakam Ramadan dan dan hukum hakam ibadat puasa. Daripada 183 sampai 187 Allah menjelaskan tentang kewajipan berpuasa dan hukum hakam ibadat puasa. Jadi bila saja masuk bulan Ramadan, kita akan dengarlah firman Allah, iaitu A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusshiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Yang bermaksud, wahai manusia yang beriman kepada Allah, diwajibkan ke atas kamu berpuasa seperti mana yang diwajibkan kepada manusia yang terdahulu sebelum daripada kamu. Mudah-mudahan kamu menjadi manusia yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah, bila saja kita perhatikan pada ayat ini, Allah Ta'ala memulakan dengan seruan kepada seluruh manusia yang beriman kepada Allah. Bila saja Allah Ta'ala nak memerintahkan kita melaksanakan ibadat puasa ni, Allah mulakan dengan seruan keimanan. Nak menunjukkan pada kita ibadat puasa ni ada kaitan dengan keimanan kita kepada Allah. Hanya manusia yang benar-benar beriman kepada Allah saja akan mencapai ibadat puasa yang sempurna. Hanya benar-benar orang yang beriman saja yang akan benar-benar menghidupkan Ramadan ini kerana Allah Subhanahu wa taala. Jadi pasal itulah kita pastikan di antara persediaan kita nak masuk bulan Ramadan ini ialah kita pastikan akidah kita benar, iman kita benar. Dan pastikan akidah kita betul, iman kita betul. Pastikan iman kita tak rosak, akidah kita tak terbatal. Sebab kita kena ingat muslimin dan muslimat, kalau iman kita terbatal, akidah terbatal, segala amalan yang kita buat, ibadat kita buat tidak akan diterima oleh Allah. Kita puasa hebat tara mana sekalipun, kita ibadat bulan Ramadan hebat tara mana sekalipun, dengan qiyamul kita, dengan tahajud kita, dengan tadarus kita, dengan tarawih kita, semua kita buat. Tapi tiba-tiba akidah kita rosak. Iman kita tak jaga, dia terbatal. Jadi pada masa itu segala amalan yang kita laksanakan itu tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi pasal itu Allah seru. Yang pertama sekali kata Allah, wahai manusia yang beriman. Nak menunjukkan pastikan keimanan kita betul dan mantap. Pastikan iman kita ni betul dan tak rosak. Pastikan iman kita ni betul dan tidak terbatal. Ini sangat penting. Bahkan kan itulah sabda Nabi SAW dalam hadis yang sahih. Riwayat Imam Al-Bukhari, satu hadis yang cukup terkenal juga. Dengan sabda Nabi SAW, man qama Ramadan, man sama Ramadan, imanan wahtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbih. Kata Nabi SAW, barang siapa yang menghidupkan bulan Ramadan ini, barang siapa yang berpuasa bulan Ramadan ini dengan berdasarkan keimanan, dengan kesungguhan kerana Allah, maka pada saat itu kata Nabi SAW, segala dosa yang lalu akan dihapuskan oleh Allah Ta'ala. Jadi maknanya dalam hadis ini juga syaratnya kata Nabi, mestilah kita berpuasa, mestilah kita menghidupkan Ramadan itu dengan keimanan. Bila saja kita hidup dengan keimanan, berdasarkan iman kita berpuasa, jadi pada saat itu kata Nabi SAW, maka dosa-dosa kita akan dihapuskan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi pasal itulah muslimin dan muslimat, lagi sekali kita seru persediaan kita bulan Ramadan ini. Yang paling utama sekali, pastikan benar iman kita, betul akidah kita. Iman kita sempurna, tidak terbatal. InsyaAllah bila iman kita cantik, akidah kita cantik,
kita buat segala amal ibadat kita, insya-Allah akan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala, insya-Allah. Okey, terima kasih. Sekian untuk siri yang pertama. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.